Le Mauritius Council of Social Services, MACOSS, sous la direction de Girish Bakthavansing, vient de frapper un grand coup. En effet, le Centre de leadership régional pour les organisations de la société civile à Moka, dont la construction avait été stoppée à cause des frais excessifs, sera bientôt opérationnel. On se souvient que la construction de ce centre avait débuté quelques années de cela. Mais faute de moyens financiers, ce projet a dû rester au point mort. Et grâce aux efforts du chairman Girish Bakthavansing et de son équipe, ainsi qu'avec l'aide gouvernementale, plus précisément de Pravind Jugnauth, ministre des Finances, ce projet a été réactivé pour être opérationnel d'ici février prochain. 3 an mo rant la, mo gagn enn seri dimoun pe rod pourswiv MACOSS. Telman ena det, so ansien konstrikter, so arsitek, so tou bann dimoun ki involve, pe vinn ar mwa, pe dir mwa tou kalite sif de det ki mwa, mo pa pe kone lekel pou bizin krwar ou pa krwar. Trwazieman, mo premie zafer mo kapav konpran, ki tou bann laport ki'nn tape par bann predeseser pou gagn de larzan, pa finn reisi, pa'nn reisi gagn larzan pou al de lavan, pou enn rezon ou enn lot. E zot tou ki konn mwa, li pa dan mo karakter ditou al zwe enn blame game ou kikeseswa. Mo dir, bon, nou pran challenge la, batay la koumans aster la mem. Nou al manz ar li, nou gete kot nou ale. E zeneralman, mo bien optimis kan mo angaz mwa, ke se swa dan ninport ki aktivite profesionel, sivik ou personel. Mo bizin dir ke FS, Misie Malraj, e osi le Senior Chief Executive, Misie Pater, e tou sa o kad di gouvernman la, kan zot trouv sa fason vinn explik proze la, e mo rapel FS devan le Premie Minis, Misie Anerood Jugnauth, li vinn mem, li vinn dir mwa, "E batiman la, bizin donn zot kas fini sa, pa kapav tarde sa." Zot fer enn zafer extraordiner, e finn avoy osi lodit e tou vinn verifie, hein, le pwin ki nou pe dir. Mo dir, "Welcome, pena problem sa." E zot kone lodit di gouvernman kouma li strik. E nou, letan zot finn trouv sa analiz la, e vwala kouma proze la koumans pran shape e koumans vinn enn de 2-0. Donk, mo bizin dir fransman, mo bizin remersie le gouvernman pou donn nou loportinite vinn explik li e finn krwar dan le proze, e zordi nou pe travay pou konplet le proze. Ti bizin fer sa aktivite la azordi pou fer dimoun kone. Ou kone, bad news travel fast. Bon nouvel, li pran boukou letan pou li ale. Konbien fwa dan Facebook, mo trouv foto di batiman abandone ki ale. Me kan batiman rekoumanse, konstriksion rekoumanse, bon, mo pa finn trouv otan de voice vinn dir li, e se poukwa azordi nou dir osi labenediksion divinn, e mwa mo panse sa sant la, so rol ki li pou zwe, sa investisman ki li pe fer lor formasion, lor capacity building, li pou amenn sa sekter de ONG la enn lot dimansion, li pou permet nou bann kad dan ONG, osi de larezion, make the most de tou sa bann kour la, e pou zot kapav, zot performans ameliore, e dan enn decade, kan pou analize, pou al trouve ki sa sant la finn mari reyone, ki so rol ki li finn zwe, parski dayer, mo bizin dir ou, bann partner internasional, Southern African Trust, Beijing NGO, SADC CNGO, nou platform ki nou pe fer dan Losean Indien, ankor Rainbow Foundation, konbien SALT ki pe vini depi Belzik, tou sa bann organizasion la finn montre lantouziasm pou vinn de lavan, travay bann training over the years, over the month, over the years, pou sekter ONG, non selman a Moris, me osi dan larezion. Fer lapel a tou bann manm dan lemond des ONG. Se inportan ki ena labonn atitid. Nou trouv nou peti kom sekter. Se inportan ki ena lapasion de servir. Se inportan ki ena sa lamour pou lepei. Se inportan de diboute kouma bann dimoun ki ena leker a louvraz. Sertennman pa kouma enn dimoun ki a la resers de kiksoz. Servir san atann rien an retour, sa bizin nou lespri. Mersi boukou. Donk, mersi boukou. Avek zot lapriyer, avek zot, biensir, zot soutien, nou fer sant la vinn enn realite. Nou nepli koz headquarters, Nou koz enn sant, enn Regional Leadership Center pou bann aktivis dan Moris e dan larezion. Mersi boukou.